Nyob zoo no yog nyob zoo tag nrho mus rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua no yog. Zoo siab ntau uas hnub no kuv muaj sij hawm rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau saum lub ntuj online kev sib tham ntawm no. Tuaj rau hnub no ces kuv yuav los piav lossis tham me ntsis txog ntawm uas yog zaj dawb lawv pab pawg uas sawv los mus ua teb ua chaw no yog. Lub sij hawm dhau los mus no ces peb yeej pom tau hais tias zaj dawb los mus rau Npis Muas los mus rau Xeeb Xyooj thiab Ntsuab Xwm lawv cov ntawm no yog cov uas tuaj tawm nyob rau saum huab cua es nqua hu rau peb tsoom Hmoob sawv daws pab dag pab zog thiab pab tej nyiaj txiag los mus rau lawv pab ntawm no yog pab uas yuav sawv los mus ua teb ua chaw, tsim kom muaj ib lub teb chaws rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau nyob no yog. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li los tawm zaj video no los mus rau peb tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj ntawm no tau hnov thiab tau paub txog ntawm zaj dawb pab pawg uas yuav sawv los mus ua teb chaws. Yog li ntawd thov caw koj los koom nrog kuv thiab peb yuav los sib tham ntawm no thaum pib mus txog rau thaum xaus seb yuav zoo li cas no yog. Nyob rau nag hmo dhau los no ces kuv tau pom Tham Txheej Txheem tau tso ib zaj video hais txog ntawm zaj dawb tau tawm ib qhov video rau peb tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob ntiaj teb hais tias kom peb cia li xa peb tej nyiaj txiag mus pab rau zaj dawb yuav ua teb ua chaw sai sai nyob rau tam sim no ntag no yog. No ces hnub no kuv yuav tsis muab zaj dawb cov lus coj los tso rau saum no rau peb sawv daws tau mloog, tab sis yog tias nej cov uas tau caum zaj dawb los mus rau Tham Txheej Txheem no ces kuv ntseeg tias nej sawv daws yeej hnov thiab nej yeej tau pom dhau los lawm thiab no yog. Ces hnub no kuv tsuas tham xwb, kuv yuav tsis muab cov lus coj los tso rau saum no. Qhov thib ib kws kuv yuav hais txog ntawm zaj dawb no mas, zaj dawb yog ib tug tib neeg uas dag dag no yog. Peb mloog zaj dawb cov lus xwb ces peb yeej paub tau hais tias zaj dawb yog ib tug tib neeg dag dag. Zaj dawb nyob rau teb chaws Fab Kis yav qab teb, yog ib tug tib neeg uas nyob saum laub xwb, yog ib tug tib neeg uas muaj mob yeej tsis muaj ib txoj hauj lwm dab tsi zoo ua no yog, tsuas yog khaws khib nyiab lossis thov noj thov haus ib hnub dhau ib hnub xwb. Yog li ntawd, zaj dawb tau los mus hais tawv qhawv rau peb tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob ntiaj teb hais tias kom peb cia li xa peb tej nyiaj txiag mus pab rau zaj dawb yuav ua teb chaws, es kom peb tsis txhob muab peb tej nyiaj txiag puag puag li no mus txog hnub tuag peb yuav tsis tau ib yam dab tsi no yog. Es qhov ntawm no puas txaus ntseeg thiab puas tsim nyog peb tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob ntiaj teb ntawm no peb yuav nqis tes pab lossis peb yuav tsis pab? Ntawm no yog ib lo lus nug thiab rau koj thiab kuv peb sawv daws xav ua ntej no yog. Zaj dawb pab pawg uas yuav sawv los mus ua teb chaws ntawm no yog ib cov neeg uas lawv yeej npaj tau lub tswv yim zoo zoo los lawm hais tias lawv yuav dag peb tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob ntiaj teb. Vim rau qhov peb Hmoob no ces txhua tus yeej to taub tsis tas huv tib si, vim rau qhov hais tias muaj ib txhia no ces yeej tsis paub qab hau thiab, cov paub qab hau ces tsawg tsawg xwb no yog. Es yog li ntawd thaum peb ib tsoom Hmoob sawv daws cov txom nyem uas yog nyob rau pem roob muaj ib txhia nyob nram nroog los kuj tib yam nkaus li ntawd thiab. Thaum peb hnov hais tias yuav muaj ib tug tib neeg yuav sawv los mus ua tau teb tau chaw es yog peb cov Hmoob ntag no ces yeej muaj peb cov Hmoob coob leej coob tug los mus ntseeg thiab ua raws li ntawd thiab ntag. Yog li ntawd kuv nqua hu rau peb tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob ntiaj teb hais tias peb tsis txhob los mus caum lossis ntseeg pab pawg ntseeg uas yog zaj dawb tus neeg dag noj dag haus ntawm no, es peb yuav xa peb tej nyiaj txiag mus pab rau lawv pab pawg ntawm no tau noj dawb no yog. Zaj dawb tus kheej no ces tau hais ib co lus muaj ceem kawg hais tias nws yuav ua tau teb tau chaw nyob rau zaum no rau peb sawv daws tau nyob ntag no yog. Peb yuav mus ntseeg tej tus neeg kws piam hlwb, tej tus neeg kws tsis muaj laj lim tswv yim dab tsi, tej tus neeg kws yuav ua teb ua chaw yuav tawm tuaj nyob rau saum huab cua saum no, yuav hais rau neeg ntiaj teb paub tag mam ua. Ib tug tib neeg kws yuav ua tau teb tau chaw, yuav ua tau ib txoj hauj lwm dab tsi tseem ceeb thiab loj mas tos koj paub xwb lawv yeej ua lawm, tos koj hnov xwb lawv yeej ua tiav lawm, tsis tas lawv yuav tshaj tawm tas lawv mam ua na. Ib tug tib neeg kws yuav ua tau ib txoj hauj lwm dab tsi loj thiab tseem ceeb mas luag ua, luag yeej tsis pub koj paub hlo li. Tsuas yog luag pab pawg ntawd, luag cov kws thooj siab koom ntsws ntawd luag tham luag txoj hauj lwm ntawd, tos koj paub ces luag twb ua tiav lawm, luag yeej tsis tham koj paub li. Peb yeej pom tau hais tias tav li puag thaum Xeeb Xyooj los mus rau Npis Muas los mus rau Ntsuab Xwm, cov neeg kws xiam hlwb, cov neeg kws mob tawv vwm, cov neeg kws nyob saum laub, sawv los mus tshaj tawm rau peb tsoom Hmoob tias lawv yuav ua teb ua chaw rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau nyob no. Los txog rau hnub no nej pom tau tias lawv yeej ua tau dab tsi lawm? Lawv puas muaj tub rog tuav ntawm tes tau pes tsawg pua txhiab tus? Lawv muaj riam phom tuav ntawm tes tias lawv muaj npaum li cas lawm? Lawv muaj lub zeem muag tias lawv yuav ua li cas rau yav tom ntej? Tej no peb yeej tsis pom thiab peb yeej tsis paub li. Lawv yuav ua tsis tau ib yam dab tsi rau peb pom thiab rau peb paub tias lawv yeej ua tau teb tau chaw lawm tiag no yog. Qhov ntawm no ces yog lub tswv yim qias neeg, qhov ntawm no ces yog lub tswv yim dag es rau peb tsoom Hmoob sawv daws kom cov ruam ruam no mus caum, es kom peb xa peb tej nyiaj txiag mus pab rau lawv tau noj dawb no yog. Nyob rau ntawm zaj dawb los mus rau Npis Muas thiab Xeeb Xyooj thiab Ntsuab Xwm lawv pab tib neeg kws dag noj dag haus ntawm no, ces kuv hais rau nej los mus rau zaj dawb lawv pab pawg ntawm no tias, kuv yeej tsis ntseeg hais tias pab neeg no yuav ua tau teb tau chaw rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau nyob. Vim li cas kuv hais li ntawd? Qhov ib, vim peb Hmoob nyob rau tam sim niaj hnub nim no, lawv pab neeg no muaj kev txawj ntse tsis txaus, muaj tswv yim tsis txaus, thiab tej tswv yim ntawd yog cov tswv yim qias neeg. Ua cas kuv thiaj hais tias tswv yim qias neeg? Ib tug tib neeg uas yuav sawv los mus ua teb ua chaw, luag yeej tsis qhia koj paub ib sim neej li. Tom koj paub, tom koj pom ces luag yeej muaj txhij tub rog thiab muaj txhij phom mus txwv lawm xwb. Tom koj paub ces luag yeej sawv ua rog lawm xwb, luag yeej tsis tshaj tawm nyob rau saum huab cua li zaj dawb los mus rau Npis Muas, Xeeb Xyooj thiab Ntsuab Xwm lawv pab neeg tsiaj no. Ib tug tib neeg kws yuav sawv ua tau teb tau chaw, ua tau ib txoj hauj lwm dab tsi loj thiab tseem ceeb mas, luag yeej tsis lam los mus tshaj tawm rau lwm tus paub txog luag tej hauj lwm tseem ceeb ntawd hlo li. Tom koj paub xwb ces luag yeej ua tau teb tau chaw, luag yeej muaj tub rog, luag yeej muaj mus txwv phom huv tib si lawm. Qhov ntawm no thiaj yog ib lub tswv yim thiab thiaj li yog ib tug qauv, ib tug cwj pwm los ntawm ib tug tib neeg kws yuav sawv ua tau teb tau chaw thiab lub tswv yim zoo. Es nyob rau niaj hnub nim no es zaj dawb tus neeg no yog ib tug neeg kws twb tsis muaj nyiaj noj lawm na, es thiaj li nqua hu nyob rau saum huab cua tawm rau peb tsoom Hmoob sawv daws kom peb xa nyiaj mus luag tau noj xwb na. Koj xa nyiaj mus luag puas ua tau teb tau chaw tiag mas? Luag puas coj mus yuav tub rog, coj mus yuav phom riam mus txwv tsheb sib tua mas? Tsis coj yuav ib sim neej li. Qhov luag ntxias luag dag koj ntawd kom koj xa nyiaj mus rau luag kom luag tau noj nyob saum laub, yug luag txoj sia kom txoj sia tsis tuag xwb. Los mus rau Ntsuab Xwm, los mus rau Xeeb Xyooj thiab Npis Muas cov ntawm no los ib yam nkaus li ntawd. Luag lam los mus nyob saum huab cua no qw es koj tus ruam no ces koj xa nyiaj mus ces luag tau noj me ntsis. Ho yog cov ntse ces tsis xa ces kuj tsis tau nyiaj thiab. Ib lo lus uas zaj dawb hais tias kom peb xa peb tej nyiaj txiag mus pab rau zaj dawb yuav ua teb ua chaw, es lwm tus ua tsis tau no los zaj dawb yuav ua tau teb tau chaw nyob rau zaum no ntag. Es kom peb txhob muab peb tej nyiaj txiag coj mus puag cia pw mus txog rau thaum tuag es peb tsis tau dab tsi no yog. Ib sim neej zaj dawb lawv pab pawg ntawm no yuav ua tsis tau teb chaws rau peb Hmoob sawv daws tau nyob ib sim neej li. Luag lam los mus nqua hu nyob rau saum huab cua no es kom peb tus ruam no ces peb xa nyiaj mus kom luag tau noj xwb. Yeej tsis muaj ib sim neej li uas yuav muaj ib lub teb chaws Hmoob uas Hmoob yuav tsim tau los ntawm Hmoob txhais tes. Qhov thib ob uas kuv xav hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws los ntawm txoj kev uas yuav pab nyiaj txiag mus rau zaj dawb lawv pab ntawm no ua teb ua chaw, peb yuav pab los sis tsis pab no yog. Ces hnub no kuv hais rau nej sawv daws tias, xyov ntawm nej nej xav li cas, tab sis ntawm kuv tus kheej no ces kuv hais tias kuv yeej tsis koom tes rau zaj dawb lawv pab pawg uas yuav sawv los mus ua teb chaws nyob rau zaum no. Thiab ntawm kuv lub hlwb ntawm no, kuv yeej ntseeg tsis tau hais tias lawv pab ntawm no yuav sawv los mus ua tau teb tau chaw rau peb Hmoob nyob. Kuv saib kuv pom lawv cov tswv yim ntawm no kuv yeej paub tau tias lawv ua tsis tau teb chaws ib sim neej li. Txawm yog hais tias ib hnub tom ntej cov ntawm no yuav ua tau teb tau chaw los kuv hais rau nej tias kuv yuav tsis nrog nej mus nyob nej lub teb chaws no Ntsuab Xwm mus rau Npis Muas thiab zaj dawb nej cov neeg dag ntawm nej no yog. Kuv nyob kuv lub teb chaws kws tam sim no kuv nyob xwb. Vim kuv paub tias txawm nej ua tau teb tau chaw es kuv mus nrog nej nyob los nej yuav muab peb tua pov tseg no yog, vim peb cov no yog cov uas sawv los mus tawm tsam nej no yog. Ho los mus rau ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws seem uas peb yuav pab nyiaj, qhov kws nej yuav pab thiab tsis pab nyob ntawm nej xav no yog. Los ntawm nej lub zeem muag nej pom seb tam sim no zaj dawb lawv pab pawg ntawm no ua tau dab tsi rau nej pom lawm. Txij li thaum lawv sawv los mus ua teb ua chaw los txog rau niaj hnub nim no, lawv puas ua tau ib yam dab tsi rau peb tsoom Hmoob sawv daws los ntawm peb lub zeem muag, peb pom tau tias lawv yuav ua teb ua chaw tiag, thiab lawv muaj rab peev xwm yuav ua tau tiag tiag no yog. Tsis tau muaj ib yam dab tsi tuav ntawm tes hais tias yog Hmoob teej Hmoob tug thiab yog Hmoob tej khoom kws Hmoob yuav sawv los mus ua teb chaws. Cov ntawm no yog cov neeg ruam ruam, yog cov neeg kws lam los mus qwb nyob rau saum huab cua kom peb xav nyiaj mus rau lawv noj xwb. Ho nyob rau ntawm nej seev no ces yog tias nej ntseeg tias zaj dawb lawv pab pawg ntawm no yuav sawv ua tau teb chaws rau nej nyob no ces nej xa nej tej nyiaj txiag los nej xa nej tsis ua li cas no yog. Ho yog tias nej ntseeg tsis tau tias cov ntawm no yuav ua tsis tau teb chaws rau peb Hmoob nyob ib sim neej no ces kom yus txuag yus tej nyiaj txiag es siv rau yus tus kheej, siv rau yus lub cuab lub yig kom muaj nuj nqis. Tsis txhob lam xa tej nyiaj txiag mus rau cov neeg kws yus tsis paub lawv lub siab, tsis paub lawv lub hom phiaj, thiab tsis paub tias lawv yuav ua tau dab tsi. Peb nyob peb lub teb chaws nyob rau niaj hnub nim no peb nyob, nyob rau qhov twg, nyob ruaj ruaj rau qhov ntawd, nyob rau qhov twg fwm nom fwm tswv rau qhov ntawd, ntawd yog peb lub teb chaws lawm ntag. Tsis tas yuav muaj ib lub teb chaws uas yog peb Hmoob teej tug rau peb Hmoob nyob. Txawm yog muaj no los xyov puas yuav zoo npaum li lub teb chaws uas tam sim no koj thiab kuv peb sawv daws nyob lawm. Peb nyob li no xwb zoo lawm, peb nyob li no xwb tau lawm. Es yog tias tseem cia zaj dawb thiab Npis Muas Xeeb Xyooj thiab Ntsuab Xwm lawv cov ntawm no los mus ua teb chaws thiab mas kuv hais rau nej tias yog muaj ib hnub twg lawv ua tau teb chaws tiag lawm, tej nyuag nqi kws lawv sau ntawm peb mas kuv xav tias nyuag qab nyuag npua nyuag txhua yam kws peb muaj mas lawv yeej tuaj muab tag huv tib si mus ua lawv tug lawm. Ces kuv tsis xav kom muaj Hmoob lub teb chaws vim kuv paub Hmoob lub siab tias zoo li cas. Es hnub no kuv tsuas los piav li no rau peb sawv daws tau hnov thiab tau paub txog ntawm zaj dawb pab pawg neeg kws dag noj dag haus li no xwb. Qhov twg yog no los peb khaws coj mus coj, qhov twg tsis yog no los nej muab pov tseg zam lub txim rau kuv thiab no yog. Ces los ntsib peb li no xwb, lwm lub sij hawm yog tias muaj sij hawm no los peb mam li rov qab los sib ntsib.